So what's up, guys? How una dey? Welcome back. This is my boy Egi Adams Link. Welcome to another crazy video. Good morning, afternoon, evening, depending on where you guys are watching this video from. I have my co-host here, Honorable Celebrity Local Man. So Local Man, eh? Yeah. Africa richest man alive, Aliko Dangote from Nigeria, is currently sharing rice. Apparently, according to the news, they say Aliko Dangote has started giving out 1 million bags of rice worth more than 30 billion naira to people in need all over Nigeria through his humanitarian foundation. The organization is also providing meal for a minimum of 10,000 Muslims who are fasting during the holy month of Ramadan in Kano State. Meal provided during Ramadan encompass of varieties, dishes such as jollof rice, palm rice with stew, jollof spaghetti, yam, and beans accompanied by chicken and beef. Just go Kano State, you go dey enjoy yourself, fasting well. You know, for only Kano. Oh. I say across Nigeria, they give 1 million bag of rice. I'm not, apart from the bag of rice, I mean the for Salah, for And because na Kano for come now. Okay. The bag of rice, since when they started sharing, because I never hear anything I don't know. Na me and you dey hear at the same time. So you sure it no be audio rice? He say, I know say any Dangote humanitarian relief never reach me before because I no dey see for am sha. But I believe some people dey get am. Because you see 1 million bag, no be small rice be that. No be small rice o. 1 million bag, no be small rice. Because if you say na 1 million bag, e go go far. Far. E go go far. People go able collect to go dey sell. E go go far. Which if you say na 1 million bag, e go go far. And they don start to share am, I for don hear the information. So me, I never hear the information. So I never confirm maybe na true or na lie. E dey share. Because if you tell me say 10,000 bag, 100 bag, I feel you will feel no hear. Where we fit locate Dangote Humanitarian Foundation? That's another thing. So, you know, person go talk. Now, see, you will make a lot of sense. Very Local Man. You make a lot of sense. Where? You know, some people go say they give out something, but we don't know where. We don't know the venue. We don't know anything. How they give. We don't know anything about am. You don't know the process. We don't know the process. Dangote get money o, but the thing be say, na where they for dey give. Yeah. Where and who, which place, how person go take collect am. Abi na only for the north, na the thing they, na they dey give. You know say they cut across south. Person say na money make thief, na dey return. No, we don't talk about that one. When person do giveaway, collect am as the giveaway. Many people don thief with money wey be say we no hear anything in return now. If politician do giveaway, make person collect. No, it's not. I'm not. We are not talking about politician now. No. Just like say I can't do giveaway now. You can't tell me say na money wey I thief. No, it no make sense now. Even though I thief am, I mean know where I thief am. But since I have the mind to do the giveaway, why not collect it and keep your mouth shut? We just be say we talk too much for this country. No collect money from politicians. No, I'm not talking about politician. Based on this Dangote own, because I believe if they are sharing one bag or 1 million bag of rice, and na all over the nation, bros, we for don hear now. Okay, now make we talk about Kizz Daniel. Be like say we make mistake about Kizz Daniel and his wife o. Okay. According to somebody, the story about them, this woman said, men will always like to flirt and give attention to women who love to cam baddies and post revealing pictures of their bodies on social media, but we never settle for them. Okay. Kizz Daniel is always doing videos with baddies and seeing them every time. But guess what? His wife was not even on social media. She just created an IG account few weeks ago. I wish a lot of ladies will understand this and embrace modesty. There is There is just so much you stand to lose when you decide to choose that lifestyle. Not only that, there is something that I read also, that this woman has always been there for Kizz Daniel even before the fame. That's the wife. This wife, so. Wow. Say this woman, just like the way Kizz Daniel brother dey for am, na so the woman dey for am. You mean say that the woman pay for, I don't see, her first record stuff. All those things, all those things. 10,000 naira then. Something, me too, something I be read am, I be send too. Okay, you I read, I come across am too. You read am too. Say na the wife pay in first videos or in first music. I don't know how they call it. Gistlover come for see story. That's why I say, that's why I ask you that question. Say, you see the Gistlover of a thing. How truthful are they? And you talk the truth. You say their matter na 50-50. It's either yes or no. So, and you know, I tell you that they say me actually did no part. So I don't know where Gistlover. You know, some people are just there. People say they'll just create a story about you. You know, the guy go be, if you go your back now, go create a story and post am. And if people check my lifestyle, go be like say you come just correspond. Correspond with the dirty story. And meanwhile, the so-called Gistlover, I believe they're just after comment, followers, making money. So they no want know maybe the story genuine or not, and it's very wrong. It's very. That's why based on what you talk. That's why we don't know who get am. Because you know, that's why I say me I come talk say okay, be like say we might have, because I fast dey, I no wan commit sin for person head o, for wetin I no know. You understand? Yeah. Calling, but no be our fault. No be your fault. Na wetin we get, na we give out. No, but so you know, say we get, and when you get the information, when you are giving it out, we are still saying it that it might be 50-50, it might be true or not. So they say that the woman, you know, I will always praise any woman that has been there for a who stand by you when you need am. Stand by, who dey there, because no be everybody, no, not all women, not all women. Even though na the punani you dey give am chop. Yes, so let me tell you something. The woman say, okay, stop. Let me tell you something. E get some guys, they no get money. The woman no get anything to offer them. Like, you see, they give them word of encouragement. But that punani alone, make they give them all the time till they settle, till they bring that their head. Na still contribution, no? No, na contribution na because sometimes they will be say you dey emotionally confused, and emotionally confused, you call that one. You get how you dey depressed reach, you just wan fly. Because if you observe after that kind of fly, when you fly and finish, you dey sleep that moment. Your body will calm down. You sleep. So by the time you wake up, by the time you wake up, no, no be joke. By the time you wake up, man, no be say the problem no dey there o, but for that moment, you know say something comot for your body. Now the thinking now will come back again, but in another dimension. You know, maybe the depress no go press you like that first time when you fly, you go sleep. You know, like when I tell women they talk, you say men, many men dey say when their head come down and when they sleep. Men dey be say they will fly, sleep. That problem don comot that moment because they don dey the other world. So you see am so, if some women dey talk say, if some men dey talk say, "What have you done for me?" If the woman talk say, "When you no get, I give you, I dey give you punani, punani all the time." That's when I see something. Yeah, na something. Because that punani wey she dey give you for free, especially if you say na girlfriend, wey she dey give you for free, some olosho dey outside. Girlfriend sef go tell say you no get money, you wan dey fly. No, if you see girlfriend wey like you, wey you really love you. Now they talk say some girls, make dem no send your papa. Because if you no get money, you wan dey fly. Well, punani or no punani na something o. E dey keep am going o. I'm telling you, na food wey person must, food. E dey keep am going. Food make you no dey swallow, but e dey help your mental state. Yes, now e dey keep am going. E dey help your mental state. And based on wetin that woman wey write that stuff out, e make one thing which I pick. E say man will never forget who help them when they need help. As in, woman wey stand by them, and which is true. I mean, as in, ah, you get some useless. No, some useless men dey. You get some useless guys that no dey remember. Some dey, some dey. You make point some dey, but I believe majority will never forget. Exactly. They may shit on that woman o, but they still give you that respect. They give you that respect. And that respect will be there. And if God come bless that man with money, he go shower, he go spoil you with money. Exactly. Because the man will always remember. I could remember the last 2 or the last 3 years wey I never see food chop. This woman stay by me. We drink garri together. We, as in, no. So, na So let's move back. Let's talk about Hushpuppi. Hushpuppi still dey talk. E be like say life dey sweet am o. That guy, Abi the guy need more sentence. Me, I don't believe say that prison wey dey, maybe na VIP kind of treatment that they give am. Because to be anyhow wey you see be, that guy dey with phone. That guy na VIP treatment they give am. They collect strong VIP treatment. I think so. Na VIP treatment they give am. I don watch foreign movie wey be say their prison. Foreign prison no dey easy the way wey this guy dey flex him own o. Make e get a phone, make e dey use for inside. Get phone wey dey use inside. Foreign prison too no. E better pass Nigeria own o, but e no still dey easy the way wey dey flex him own o. That guy get joy for that place wey e dey o. Say dey laugh. You know how make e get joy before. No. But this suppose soft, Abba. He dey even tell friend say no way, no worry. The next time he go don pay him pink lips. If he talk, you go see say the difference dey. Person dey prison, he remember pink lips. Thank God say na that prison dey. As in, thank God say na that prison. That's just the thing. If na Kirikiri, 4 year. Kuje, Kirikiri dey Lagos. Yeah, Kuje dey Abuja, yeah. Kuje, na Kuje. Kuje Kuje dey. Bugu. This one for Nasarawa, what be that one for Nasarawa? Keffi. No, Keffi get prison. Keffi prison. Keffi get prison, yeah. If na all those one you dey, body go tell you. You know for. No AC for there o. Which AC? If I don lean, you see that him body wey dey swell up, if I don less. No, if you see fat, No. Mosquito don E go suck am. E get some, e get some. They don show you, you don watch documentary or wey they show Nigeria prison. Sometimes they no dey sleep. E get some people. Sometimes na stand they stand o. E get people make dem dey fat, eh? Wey be say na nature. No be say na fat of say they don fat get body o. Na toxic full their body. Toxic. E get people make dem dey fat, na die dem dey die so. Hushpuppi own na flexing. Na flexing wey carry enter prison. Yeah, na flexing. Na flexing own. And you see dey. You see the way. Person wey If that guy come outside, you no go repent o. That guy no fit change because if you wan change by now, you know say all these paparazzi video wey dey do, you don throw away phone. That guy no go change. Maybe na there na. I no sure say whether they go release that guy o. They go free him. They go free him. You see, I no sure. They go free him. Before he comot, before he change, dey reach. No, one thing. They go add something for head, make e go add, Except that one. Because one thing with foreign prison be say, wetin they tell you, na im they tell you. If you say na life prison, they go don tell you from over. Which if you say na life prison, they fit give am, that guy go don less. Because you know all these friends wey you call, this call wey you call wey dey laugh now, na cry go dey cry. Ah, Junior, when I go see you again, na till next year, na till after the world o, the next generation, the next world, no, na we go see you, that kind of thing. But my guy believe say very soon, I dey flex for where e dey. I got dey flex. Okay, now, thank you very much for watching, guys. It's your boy again, Adams Link, and my guy here, Local Man. Catch you next time. Peace out.